Exodo chapter number 14 kuyambira ndimeke yoyambirira. Ndidzangowerenga moduladula chifukwa ndi nkhani yayitali. Ndikuwerenga mchichewa cha lero. Mawu a Mulungu akuti pa verse number 1: Kenako Yehova anati kwa Mose, uza Aisraeli abwerere ndi kukagona pafupi ndi Pihahiroti, pakati pa Migidoli ndi nyanja. Inu mumange zithando m'mbali mwa nyanja moyang'anana ndi Balazefoni. Farao adzaganiza kuti Aisraeli asokonezeka nkumangozungulirazungulira mu dzikomo, chipululu chitawazinga. Ndidzaumitsa mtima wa Farao ndipo adzathamangira Israeliwo. Choncho ndikadzagonjetsa Farao ndi gulu lake lonse la nkhondo, ine ndidzalemekezedwa. Choncho Aisraeli aja anachita zimenezi. Farao mfumu ya Igupto atamva kuti anthu aja adathawa, iye pamodzi ndi nduna zake anasintha maganizo awo pa Aisraeli ndipo anati, Ife tachita chiyani? Tawalola Aisraeli kuti apite ndi kuleka kutitumikira. Choncho anakonzetsa magaleta ake ndipo ananyamuka pamodzi ndi ankhondo ake. Iye anatenga magaleta 600 abwino kwambiri pamodzi ndi magaleta ena a dziko la Igupto. Anatenganso akuluakulu onse ankhondo. Yehova anaumitsa mtima wa Farao mfumu ya dziko la Igupto, kotero iye anawathamangira Aisraeli amene ankachoka m'dzikomo mosavutika. Aigupto aja, kutanthauza akavalo ndi magaleta onse a Farao, okwera akavalowo, pamodzi ndi gulu lonse la nkhondo, analondola Aisraeli aja ndipo anakawapeza pamalo pamene anamanga zithando paja, m'mbali mwa nyanja, pafupi ndi Pihahiroti, moyang'anana ndi Balazefoni. Tsono Farao atayandikira ndipo Aisraeli ataona kuti Aigupto akuwatsatira, anachita mantha akulu ndipo anafuwula kwa Yehova. Iwo anafunsa Mose kuti, Kodi n'chifukwa chakuti kunalibe manda ku dziko la Igupto kuti iwe watibweretsa muno m'chipululu kuti tidzafe? Chimene wachitachi n'chiyani, kutitulutsa m'dziko la Igupto? Kodi sindizo zimene timakuwuza m'dziko la Igupto? Ife tinati, Tileke titumikire Aigupto. Zikanatikomera kutumikira Aigupto kulekana ndi kufa m'chipululu muno. Mose anayankha anthu kuti, Musachite mantha, imani ndipo muone chipulumutso chimene Yehova akuchitireni lero. Aigupto amene mukuwaona lerowa simudzawaonanso. Yehova adzakumenyani nkhondo, inu mungokhala chete. Mulungu wabwino ndi wamkulu, amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengedwa kwa mawu ake. Ndipo wodala ndi munthu amene amati akamva mawu a Mulungu amawasunga ndi kuwachita. Amen. Tipemphere. Mu usiku wa lero chakukomerani Ambuye kuti mawu anu akhoza kuwerengedwa, uthenga wanu uperekedwe kwa anthu awa ndi ena onse amene adzaumva ngakhale kutsogoloko. Ndikupemphera, yankhulani nafe. Ndikupemphera, tilimbikitseni. Ndikupemphera Ambuye, timasulireni molingana ndi nyengo zathu. Onse omvera za uthenga umenewu, Ambuye, agome nanu kuti ndinu Mulungu wodziwa miyoyo ya wanthu. Ndikupemphera, Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, chitani chodabwitsa pano. Yehova, yankhulani nafeni pano, tithandizeni tisadafike nthawi yakufa, tikhale titayanjana nanu Mulungu wokhulupirika, mwa Yesu Khristu, amen. Okondedwa, mutu wa msonkhano kunena kuti kuopsa kwa kusatembenuka mtima, ndipo takhala tikulilondola phunziro limeneli kuyambira dzulo, mmawa wa lero, masana lero, ndipo tsopano tikupitiriza zomwezo. Mawu a Mulungu amene tawerengawa ndi nthawi imene ana a Israeli amachoka ku Aigupto, Mulungu atamukhaulitsa Farao kumeneko. Koma mkatikati mwa ndime Farao akusintha maganizo mothandizika ndi Mulungu mwini amene anena kuti ndidzaulimbitsa mtima wake ndi kuwalondola ana a Israeli. Cholinga cha Mulungu chidali chonena kuti wamwanoyi amuonetse zosaona, chifukwa iyeyi amaderera Mulungu. Tikadawerenga pa Exodo chapter number 5 ndime yake number 2, Pamene Mose adanena ndi Farao kuti, Lola ana a Israeli amuke akapembedze Mulungu wawo, Farao adayankhula mwano. Ndipo ngowerenga kuti zimveke bwino vesi limodzi lokhalo, Exodo chapter number 5, ndime yake number 2. Mawu a Mulungu akuti, "Koma Farao anati, Yehova ndani kuti ine ndimumvere ndikulola Israeli kuti apite? Ine Yehova sindimudziwa, ndipo sindilola kuti Aisraeli apite." Mwaumva mwano? Ndiyambira pamenepa. Munthu wosatembenuka mtima amakhala wamwano kwa Mulungu, amamtenga Mulunguyo ngati asiweni wake. Makani nthawi zambiri mumaona anthu uthenga ukamamveka, anthu amayankha, mumadziwa chifukwa chosatembenuka mtima. Ena ukabalalika za mawu, Mulungu amati, "Kodi abusa anachita wauza kuti azikamba za ine?" I remember nthawi ina ake ndinkalalikira kumaliro, ndidautethetsa ati uthenga kuutethetsa, nimauza kuti, "Inu mahulewa, mahulewa ngachabe." Fandajama ya mahule nthawi imeneyi, monga mmene mungadantumika iwowa, akameza chiyabwe safera pa trading ayi, amakafera kumudzi kuti iwo amene amasewera nawo azilimba mtima chake sadaone mmene mudadali bwino adathera. Mahulewa safunako iweyo, amafunako ndalama yako, chifukwa ukapanda kuti ulibe ndalama sangakulondole, koma ngati uli ndalama amakulondola. Ndi kuti mahule amafuna cha ndalama. Nenda malizo lalikira kwauzulira pani, mahule adakalitchingira kutsogolo, akuti, "Ine ndidzawe ndikusamala tumano sutsuka kokhaya, koma upewana noyambana nosapa." Ndambo adandilimbikitsa kuti, "Ah, tsono mbale, ni manama ni makamba zinja akachitikanso ena maliro, ngati Mulungu andilole ndidzakambanso zimenezi mpaka notalapa." Okondwa, ndi anthu amakani. Ine tatsikana tochepa tunyama, koma nditchigira akakamena ne basi. Kusatembenuka mtima nkwachabe kwambiri zedi, kumakupatsa kulimbika mtima kopusapusa, kumakubyala mwano, ndipo suona kuti amene akukuuza chinthuwo akuthandiza, umawatenga anthuwo ngati adani. Tamvani, Mulungu akumtuma Mose ndikuyankhula ndi Farao, "Atero Yehova, lola ana a Israeli adzipita." Kuyankha kwake amatero akuti, "Yehova ndani? Ine sindimudziwa, ndipo apa the sindivomera." Ndi ulemu, ndi mwano, ndi makani. Now, munthu wosatembenuka mtima amakhala wamwano pamaso pa ndani kodi? Pa Mulungu. Mulungu akamba zina, Yesu akamba zina. Mulungu afuna zina, iyeyo osadani kodi afuna zina. Ndimati ndikuze, oterewa achuluka pakati pathu, anthu amwano, anthu amakani. Olotu zovina zomwezi, okondedwa, tiye timuvinire na Ambuye, koma tu iyi basi makali ali wisu omweyo mukapeze kuukwati kapena ku bridal shower, akuimba dolika mmene amakupusira kuvina kompesa, omweyo omweyo mtima wanga kunyamuka nyamuka ino kuvina tu, ndomwe aja awawa pasambuye, koma tikuchita monyinyirika kwambiri, koma pasosathandiza dziko ndi kumasuka kwa basi. Makani, kusatembenuka mtima kumabala mwano mu mtima wa munthu. Ndeti chiloka nkhani yachopereka iyi, nanji nanji kuli musadakhalira ntchito yogwira nekha, mali ziperekanso adakati Mulungu mphamvu zake wakaniza sakupatsa, adakagwira ntchitoyo? Ayi ndithu. Ndetamvani, atachita mwano umenewo, Mulungu akuti, "Good, ndikudziwitsa kuti khobwe sinyemba se." Ndi adayamba kumtibula nawo miliri mpaka na 10 p adakweza manja yekha pano kuti, "Ayi, ayi, zafikapa, ndakweza manja, azipita." Mulungu akuti, "Ayi, koma sindathane nawe, ndichita kubweranso ndikulimbitsa mtima ndineyo kuti ndikakutikite zenizeni." Ndimati ndikuzeni, kusatembenuka mtima kumapangitsa kuti Mulungu apange chiganizo chovuta chofuna kukuononga. That's why Bible limanena kuti Mulungu amasunga munthu wina aliyense ndi chifukwa. Ngakhale oyipa amawasunga ndi moyo kuti akumane ndi tsoka. Mukamaona ena ake amakani, amwano, akukhalabe ndi moyo, Mulungu amati kapena akhoza kulapa. Ngati salapa, ndi atikita anthu akuona. Ndinu mboni, taonapo anthu ena ake amadali amwano, mwinaso dera lathu linoli, adadirizika, amavala silipasi, nang'ana mbali yawo ina, mbali yawo. Lero adali wanthu kale, ulemu wonse udatha. Lero mukaona ena kangoti khumate ngati nkhuku pamazira, zidavuta, Yehova adachuna, lero zawo sizimvekanso. Malemba akuti wodzikweza Mulungu amamutsitsa, ndi wodzitsitsa Mulungu amamukweza. Yense wosatembenuka mtima amayesa ngati Mulungu asiweni wake, amakumana zosakumana. Wonse amwano amakumana ndi china chake chowatsitsa pansi basi. Mundimvetsa ka? Atamdilisa ndi miliri, nde Mulungu akuti, "Ah, tsono iwe Mose, utenge ana a Israeliwo, mukafike pamalo pamene kutsogolo kuli nyanja, mbali naye kuli chitunda china, mbali naye kuli chitunda china, mukakhale pamenepa, ndipo ine ndidzalimbitsa mtima wa Farao kuti adzikulondolani, kuti ndikamuchakache komaliza." Chifukwa chiyani? Farao sadaonetsebe kugonja kuti Mulungu ndi Mulungu. Kamundimvetsa ka? Munthu wamakani, munthu wosatembenuka mtima, akamajama ya Yehova, Yehova amati, "Tione wamkulu ndani pakati pa iwe ndine." Nde ndikufunseni, kulimbana nchauta muli mulimba? Tafani manema makani mmachitawo, mulimba nchauta? Haleluya! Tamvetserani, Farao akuti, "Ah, akuluakulu, tachita chiyani?" Mumve Chichewachi, akuti iwo akuti athawa ana Israeli. Kuti ana Israeli adathawa? Okondedwa, munthu osatembenuka mtima amamva za yekha, kuganiza kwake kumakhala kopotoka, amapanga interpret zinthu monani kodi molakwika. Munthu akukonzako, "Chemwali, style umamangayi ndi nkhope yanu zosiyana, tamene makapa." Ena akuthandiza. Si onse okukonzana amene amakudani, ayi. Ena amakufunirani zabwino basi. Zimatengera kusatembenuka mtima kwanu kuti musamve mawu amene akukuuzani. Munthu akupezani ka plan kabwino, tindalama mmapeza mutamatere zikotere, kuti unena ngati ine mphawi osaphunzira, iye anatero. Makamakazi bambo ambiri sakumva zimene azikazi awo amatha kuwauza. Ati basi mambo amakani, saona mzimayi ngati wanzeru. "Sindimva za mzimayi ine, sindimva za mzimayi." E, anzanu fe tidachimina. I remember ineyo nditakwatira, ndakwatira asunguvumbuluka, "Taimanika, shati mwavalayi ndikolo ndikunditayi sizogwirizana. Ine iwe umandivuta bwanji? Ndakukwatira kuti ukhale mkazi wanga, osati zindisautsa muno." Mayi, asi choncho apo, tatavani aka. Ine monyinyirika, mosafuna basi usintha zovala, ndatuluka panja, ena iko, "Abusa, mwachena bwanji?" Ndachita manyazi, okondedwa, ndachita manyazi kwambiri. Mukudziwa chani? Chimene wina amachiona mwa inu, inu simmachiona. Baibulo limati adampangira omuthandizira nkuti adaona chofoka chanu. Umadzichepetsako nthawi zina. Mphamvu zingachuluke, sungadzifinya wekha chithupsa kumsana, ayi. Muzimvako zawena, auzanebani, muzimvako zawena, tamu muzimvako zawena. Si onse okukonzani kuti amakudani kapena amakufuna zoyipa, ayi. Ena ali ndi chikondi chozama pa moyo wanu. Afarao adamva zawoka. Mulungu akuti, "Good, ndilimbitsanso mtimawo, tiye nazona." Ndikutenga ankhondo ake onse, tiye, ndikumapita. Moti mmene amapita amati, ine ndimati, koma okondedwa, munthu osatembenuka mtima amakhala ngati ozelezeka. Mulungu yemweyo amene watikitira komweko ngakoyenda kusakatikita, Mulungu wakhaulitsira pa home ground pomwepo, kwakhaulitsa pha, ndachita mutsata akabwera kwa moyo. Aya. Inu, chimalimbitsa mtima nchiyani? Yehova yemweyo waphera ana onse oyamba kwawo komweko, ndi apa awatsatire, tiye tiye tikawabweza, ikagwira? Ayi. Munthu amene ngosatembenuka mtima sakumva kupweteka kumene amakuona. Aa, kuti zimene akuzikakamirazo zikumpweteka, koma osaleka ayi, kakaka zomwezo, kakaka zomwezo. Mulipo ena panopa zikupwetekani zina, koma mudakakamirabe. Tamvetserani, si zonse zimene munafuna muzizikakamira ayi. Kukhalitsa kwambiri pa msika sinde kuti malonda akuyenda. Nthawi zina kumakhala kuvuta kwa zinthu. Pezani zina zochita. Kamundimvetseka? Atayandikira, mistake ya ana a Mulungu ndi imeneyo. Atayandikira ana a Mulungu, adaona Farao akubwera. Baibulo likuti adafuula kwa Yehova. Chidapangitsa kuti afuule kwa Yehova ncha mantha. Kupemphera kwa mantha sikuthandiza. Kamundimvetseka? Anthu ambiri masiku ano amakonda kupemphera mwa mantha. Ayi, wotembenuka mtima adzipemphera ndi chikhulupiriro. Ine atanditenga ku sukulu ya ubusa, tisadapite, ndidapita ku phiri kukamuyamika Ambuye. Zikomo mwanditenga kuti ndikaphunzire ndisadayambe kutumikira. Nditatsika ku phiri kumeneko, mwendo wanga udayamba kupweteka. Ndimaganiza ngati ndi kotupa, kenako udayamba kukula kwambiri zedi. Kupita ku chipatala kuti mtsempha waduka, tidzapanga operation. Pokandipanga operation, apanga operation polakwikanso, chilonda sichimapola. Mwendo wanga uli mthupi langa udayamba kuola. Uwu ndi mapalasirawu umene umenewo udayamba kuola wamanzere. Tamvetserani, adokota adapanga chiganizo, ndi mmene mwendo ulili kulibenso kuchitira mwina koma kudula basi. Ndidapemphera, Mbuye, ngati kudzakhale mbusa wa mwendo umodzi, ine ndakonzeka. Sindibweza chiganizo chokutumikirani chifukwa cha izi, ndipita. Tsiku lina adatilembera referral letter tizipita ku Central. Chidalepheretsa ndi kudzadza kwa galimoto, natibweza. Tsiku lobweranso linali akuti musadapite ku Central tiyambe tatsukanso bala lanuli. Mpamene padabwera m'bale wina, Blessings, sindimayiwala, clinician ameneyo, akuti, "Bwanji abusa, ndangomva kuti mwavulala." Inazona akuti, "Ah, ndezitana." Kuti aya akadule, kuti ano mudikireke pang'ono, ndilitsuke balali kwambiri. Ngati pakatuluke magazi a fresh, ndiye kuti mukhoza kuchira, koma ngati magazi amene atuluke sakhaso onongeka, ndiye zatani kuti yalimba mkandiro. Akunda pemphero, "Yehova, ngati pali magazi ena a fresh palina, apite kumwendo kumene konse." Atayamba kutsuka, magazi a fresh adaonekera. Akuti, "Bwanji tiba lipange dress bala limene tionekani." Akuluakulu, chipulumutso chidali chomwecho. Ndidapanga chisankho, "Yehova, ndidzakuvinirani olo ntakwezedwa bwanji, ndidzapalasa chifukwa ndapeza mpulumutsi, mchiritsi, kulibenso wina, ndinu nokha basi." Amene kulimbika mtima kumeneko kumafunika mwana wa Mulungu, osamachita zinthu ndi mantha koma ndi chikhulupiriro pa dzina lake. Tamvetsa, ana a Farao ataona ana a Israeli, adali pa kuti tawapeza, tithana nawo awa. Akuchita mantha, afuula kwa Yehova, ono sizikutheka. Kenako asindathabwa ndikuyamba kumunyoza Mose. "Mose, tidakuuza iwe kugwira ntchito kwa Farao koma tikomera zono phula njira za moto kumakoma." Akukamba izi chifukwa cha mantha. Mose akuyankha, "Musachite mantha, onani zimene Mulungu akuchitireni liti kodi? Lero." Atanena mawu amenewa, Mose adapita kukapemphera. Verse number 16, Mulungu akuti, "Kodi Mose, tikupempherenso ngati pano ndokwezi? Kweza dzanja lako ndigawe nyanja." Mulungu adagawa nyanja pa ana a Israeli ndikuyamba kuyenda powuma pa nyanja. Mwandimva kani? Tandimva. Tikamanena kuti kusatembenuka mtima nkuzelezeka, fundo ina ndi yakuti ana a Farao ataona kuti Mulungu wagawa nyanja, iwo adalowa nawo pomwepo osadzifunsa, "Kodi wagawa nyanjayi ndani?" Tsiku limodzi ndikuyapo msewu, ifeyo akanikapira bati kuti tiliza ino zinazo mafunsa ino kuti mundimvetsa zinazo matani kuti umafunsa osamachira nawo ayi. Mtumiki mzanga wina amanena kuti ino moti mwakumana lero ndi lero, mwamuna ndi mkazi, lero ndi lero basi kuti atiye kugona kunyumba kwathu, sumudziwa, osafunsa zomwe nkutiso ayiso. Kusatembenuka mtima, nzeru zimafa zeru. Kamundimvetsaka ndimanena ari paja unena kuti aliponso ena amagwira ntchito kwambiri koma adaopha nzeru satana. Chimachitika ndi ichi: ndalama zawozo amakadya ndi wena. Akamayipereka 50,000 kwa hule, mwatengeji yonseyo ayazi kwambiri, tikangana ina, koma kunyumba kwawo kulibe thumba limodzi lomwe la chimanga, kulibe limodzi. Okuti kusatembenuka mtima nkoyipa kwambiri. Conscience imafa, kudzitsutsa sikulani kuti sikupezeka. Ana Farao adalowa nawo pa nyanja ptswere, osafunsa akuluakulu kuti wagawa nyanjayi ndi ndani ndipo tikupita kuti. Ngati wakwanitsa kugawa nyanjayi, kodi ifeyo sangatidilise? Tikadawerenga Baibulo imanena kuti mkatikati mwa ulendo mmachitika ziwiri zosiyana. Ana a Israeli amayenda bwinobwino, koma ana a Farao ulendo wawo unali wovuta kwambiri. Akatire chinena chaguluka pena adafe pozindikira kuti akuluakulu chauta ati uyuyu akumabe tiyembeni. Pena zimachitika kuti mmatha kudzitsutsako, koma chifukwa kuti palibe kutembenuka mtima kuti mubwerere muleke, zimakanika. Ndiuyankhula ine zilena kambutsone abusa akhangiraona ineyo, koma mumakanikiranji kulekeratu? Chifukwa Yesuyo mulibe. Munthu amene sadatembenuke mtima amakhala okhudzika kwa kanthawi kochepa. Msonkhano unoti uwapangitsena kukhudzikako, koma tikachoka abwereranso te chifukwa sadatembenuka mtima. Enanso mwachangamukako kuti pa zauzimuzi ulendo unokha, ulendo unokha. Andi mati nene mawu amene ndikulalikira pano pasachilendo, afadhali athu ali pano amalalikiranso, koma ayi ndithu inuyo osatembenuka. Ndi enanso zimachitika, anamatenga Baibulo uyo masiku apiro kumagonera kandi uzimu udambereka kuti mene, koma muonetse mu Baibulo mulibe feso kuti ndinagonera Baibulo langa wanga kuti ndidziwe malemba, kulibe feso lero. Koma ndinawabisa mawu anu mu mtima mwanga ndisachimwere. Amen. Tamvetserani, Mulungu akufuna kuti muzikhudzika. China chake mkalakwitsa muzivomera. Nyengo ikamakuchitikirani pena muzikhudzika kuti zikuchitika bwanji izizi, nkutheka pena pake Mulungu akuyankhula mawu. Amen. Ndipo mukazindikira kuti Mulungu akukubwezani, musachite makani. Chachikulu choti muchite nkunani kodi? Ndikubwerera. Sikupusa kubwerera, ndikuthandizika. Auzane kuti neba, sikupusa kubwerera koma kuthandizika. Ameni. Tandimva, pena mmoyo mwanu mukatsutsika, mukaona sisili bwino, pena pake kupsinjani cha lemba la Yehova, bwererani kumeneko kuyankhula kwa Ambuye. Koma kwa munthu osatembenuka mtima amakula mtima, aye uchati chani kamene kajatu mdzakaswa duka tsiku lino kama jama yaine, chifukwa munthu wosatembenuka mtima amamva zinthu mosikana. Kamundimvetsaka, nthawi zambiri anthu akhala nanena kuti ayi, abusa akambiri amatinyoza, ayi, mkulu uja amalalata, koma ambafuna nziti chani? Hey, mahule inu, mahule inu, hey, mahule inu, zimene muzichita eti ala. Kodi mawu ndikuyankhula ndi yanga awo okulengani, moti wokulengani akamakunyengerereni sizingatheke. Kamundimvetsaka, tsono atakakamirabe, atakakamirabe, ndekuti ana a Israeli awoloka, amaliza, koma awawa onse ali pakatikati pa nyanja. Tikadawerenga Baibulo limati Mulungu adamuza Mose, "Mose, tambasulanso dzanja lako kuti madzi abwerere mchimake." Chichewa chimene chimadigwira mtima kwambiri zedi. Ndingowerenga, ndingowerenga ndithu. Verse number 23. Aigupto onse, Farao ndi onse okwera pa magaleta ndi akavalo anawalondola ndipo analowa m'madzi. Kutatsala pang'ono kucha, Yehova ali mu chipilala cha moto ndi mtambo anayang'anira asilikali ankhondo a Igupto ndipo anabweretsa chisokonezo pakati pawo. Yehova anamanga matayala a magaleta kotero kuti ankavutika kuyenda. Ndipo Aigupto anati, “Tiyeni tithawe, tiwathawe Aisraeli! Yehova akuwamenyera nkhondo kulimbana nafe.” Mwaona, amva ndithu koma koma adabwerera. Alipo ena ake amene upepesa amakwanitsa koma salapa. Mudaonapo? Hey, andale sindidzachitanso. Chonde mawa akachita chiti kodi? Chomwecho. Verse 26. Kenaka Yehova anati kwa Mose, "Tambasula dzanja lako pa nyanja kuti madzi amize Aigupto ndi magaleta awo ndi okwerapo akavalopo." Mose anatambasula dzanja lake pa nyanja ndipo mmene kumacha nyanja inabwerera m'malo mwake. Aigupto pothawa anakumana nayo ndipo Yehova anawakokera m'nyanja momwemo. Madzi anabwerera ndi kumiza magaleta ndi okwera pa akavalo, asilikali ankhondo onse amene anatsatira Aisraeli m'nyanja. Palibe ndi mmodzi yemwe amene anapulumuka. Ameni. Yathera pamenepa. Mtsinje wati nkanena udathera muchani kodi? Tsono Chichewa chakale chimati Yehova anakutumula Aigupto. Kulondola konse kuja mathero ake ndi alikali mphoto yake ya uchimo ndi cha mwayiona nkhani. Kuopsa kwakusatembenuka mtima nkwakuti umakakamira zinthu zimene kumapeto kwake zikupha mochititsa manyazi, uvulala nazo. Pena malemba akuti ilipo njira yooneka yolungama kwa mwamuna, koma mathero ake ndi njira za imfa. Zilipo zina ukamaziona umaziona ngati za nzeru, koma pozilondola zimakapweteka moyo wako. Ndikuyankhula pano alipo ena amati, "Ndikadadziwa sinkadachita." Koma nomwe afufuza amenewo, mu nthawi yawo yakuchita zinthuzo padzana adali amwano kwambiri zedi ndipo samagwirika. Ndimakamba masana nkhani ya banja, chemwali chimbalangondolo chimene wena ili lekereni, ndakufunsa ndinu pokwatiwa inuyo nkamsintha nekha, lero chidaperesa, lero alizoli amadzifunsa, "Ndikadadziwa sindikadachita." Koma vuto lakuti ngakhale unganene mawu oti "ndikadadziwa sinkadachita", madzi akatayika saoleka. Ndimati ndikuuzeni abale okondedwa, zilipo zina m'moyowu zimene mutalapa msanga mukhoza kupulumutsidwa kwambiri, chifukwa zina mukalapa zimatha kusinthika, koma zina olo mulape sizingasinthike. Chitsanzo, ndinu munthu wokonda mowa ndi adakugagadani kumowa kututsani mano. Mukalapa Mulungu akuladirani, koma zigwero sizimera, sizimera. Nchifeke male kukwabwino Chichewa chimati kupewa kuposa kodi kuchiza. Kodi kodi awawa nyanja ikuwakutumula sadadziwe kuti alakwitsa? Koma moyo upezekanso ngati amadziwa? Heyi, akuluakulu, suja timanena kuti nchauta uyu, umuona ukufabe, ukufabe. Ndi chifukwa chake musadafike pa point yowonongeka, lapani, tembenukani mtima, ndipo mukatembenuka mtima mupewa zina zopweteka zimene zili kutsogolo kwa makani anu. Ine ndimati adakati Mulungu ndi wankhanza sibweza akunena kuti tembenuke mtima ayi. Ngati pali chikondi choopsa kwambiri cha Mulungu ndi mawu akuti tani kodi? Tembenukani mtima, lapani, chifukwa kuopsa kosalapa nkwakuti umadirizika. Ndikuyankhula pano alipo ena mwina sadatembenuke mtima, koma zimene akudutsamo adakati kuti adatembenuka mtima kalekale sakadakumana ndi zilikodi ndi zimenezo. Nde inu ndimati kuchenjezeni, mukapitirirabe kukana Yesu amene mawuwa mukumva, mukumana nzokumana, mukumana ndi ziyangoyango. Zilipo zina zimene ndithu kamba ka uchimo simuphonyana nazo. Nkwabwino kuoneka kape koma pali bwino. Funso, adakabwerera poyambira pompaja ana Igupto adakafa? Adakati aona nyanja tse yatseguka, akuluakulu, tiyambane ndi izi ngati akuluakulu, endani bwino, tidzaonana. Bweza ali ndi moyo, tili limodzi kayani. Koma popeza kuti iwo amati iyayi, awa ife tibweza, awa tibweza, awa tibweza, zidatheka kodi? Ndinene moona mtima, anthu ambiri chimene chimalimbitsa mtima kuchita choyipa ndi matama, kufuna kutamika pakati pa wanthu. Moti ine nkalapa, anthu adzilija kambusa kochepa nyama kaja kakanalalikira, ah, ine iza, ine iza. Mkulu, mkulu, tandimvetsetsa, ukhoza omwalira pano pi haya mbuye simamva kuti kambiri amati chani? Ah, kodi amakamba zoona? Iwo mati amasewera. Tamvetsetsani, kwa munthu wotembenuka mtima sachita zamakani chifukwa amadziwa kuti Mulungu mpothera pa zonse. Kwa munthu wotembenuka mtima amamva chidzudzulo chimene Mulungu anani kodi wampatsa. Kwa munthu wotembenuka mtima amayimabe pa chifuniro cha Mbuye ndipo amamvera zimene Mulungu akunena, opposite ndi munthu osatembenuka mtima. Munati muone nyanja yake yomweyo, wena adadutsa nakafika kothera chifukwa adali Mulungu, koma nyanja yake yomweyo ena adalani moti adaferamo. Mpamene pali kusiyana. Mukhoza magwira ntchito yake yomwe inuyo zanu nkumayenda, enanso ntchito yomweyo koma zawo andizizuchitikatu. Ena amagwira ntchito yomweyo ndi anzawo, anzawo ali mpuloti mu Mzuzu muno, iwowo olopokolola chimanga alibe. Sanga mibuli ya ndalama ndiyochuluka, ndalama yovuta kaleyi, iwo pali bajeti ya fodya, bajeti ya mowa, bajeti ya zibwezi, bajeti yokangoyenda, bajeti sochitika mbwerekete. Tsono maluzi akati achuluka umatsala ni mkwiyo, umankalipapo zizonse, demeti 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 demeti, aa, zamvuta ndalama atu. Koma zomwezi kupezekera m'manja mwa munthu amene ngotembenuka mtima, amakhala ndi zochepa zochita, asamala moyo wake, asamala ku church, achita zina zopitsa moyo kuchani kuti patsogolo. Ndi chifukwa kutembenuka mtima kuli kwabwino. Ndiwe mwana wa sukulu basi, zochita zako tindalama tochita sokupatsakonso makolo ako, mpaka tizibwezi laka mitala ya tizibwezi, mwana wa sukulu. Ndimati ndikuwuzeni, zibwana zimene ambiri akuchita achinyamata lero, ndithudi kutsogoloko adzazifuna ndipo adzalira. Ana ena alipo achitsikana akufika pochotsa mimba makolo awo osadziwa, kumaoneka ngati kamtsikana ka smart koma ndi nchembere gandule. Zochitika ndi uyankhula inezi, koma tsiku lina chimene wafesa dzanani kodi zakolola. Ana ena alipo makolo awo akunyozeka ngati anthu osaganiza, osadziwa kulera bwino ana, chifukwa iwowo Satana wachinga m'maso. Ndili ndi uthenga usiku wa lero, bwerera, chifukwa ukalimbikira mu zimenezo ukumana nzokumana. Sabwe yoyendayenda imakumana ndi chala, mathero ake ndi alikodi ndi amenewo. Ushasha wina uliwonse wakusatembenuka mtima umakumana nchodiliza. Makani ena aliwonse akusatembenuka mtima amakumana ndi tsoka lake. Zimene wena zimatha kuayendera, iwe nkusatembenuka mtimako sizinani kodi sizimayenda. Palibe chozunza ku dziko lapansi ngati kukhala pansi pa uchimo. Bwanji mulape ndi kuvomereza Ambuye Yesu khululukireni. Amene mu nthawi imene ine ndimatembenuka mtima, ondiseka adalipo. Fa nthawi imene ndimasewera mpira kumamanga ma rocks masiku amenewo. Sure, kuti mwati muzenga zithunzi zanga zakale nkumano kuti kuma Yehova amasinthadi. I remember tsiku lake ndimayenda ndi abambo anga, ndanyamula ka Baibulo, ndi wina adafunsa kuti, "Akambiri, kamwana kanu kovuta kaja kadapita kuti?" Ine mkati mwa mtima ndadziwa kuti akamba za inawa. Ndi madala akuti, "Ah, munena abusawa?" Kuti, "Ayi, samaoneka chonchi, kadali kovuta kakang'ono koma kamakani." Ndimangomwetulira, zimachitika. Akuti andi omwewa. Kuti, "Oh, oh, ayi, koma sindikukhulupirira, anthu amasintha adeti." Nditambirira va chijaketi chachikulu ngati kufunda masiku amenewo, sitagona kumene sina. Koma zidandisangalatsa kuti mpakana akuchita mondiwala, mpamene ndadziwa kuti munthu wina aliyense amene mwa Khristu ali wolengedwa wachani kodi? Watsopano. Zakale zimata, zatsopano zimatani kodi? Komanso nthawi zina zolakwa zimene alakwa kale okukumbutsa amakhalapo, iwe usabwerere mbuyo, pitabe. Tidakalalikira pa chipatala cha Dowa ngati fellowship ndi m'bale wanga Kadiwa. Lapana akuluakulu ye kuchipatala, ndikutuluka panja ndakumana ndi wina wanga amene ndali limodzi ku secondary school, akuti, "Ah, ah, bwana yawa adandimwanya ku sukulu simasera." Achimene ndachita manyazi kuti, "Ah, haya, pano mbale pano lili bwanji?" "Iyi, akuluakulu, munthu ini munthu wankhanza kuti adandigweteka munthu amene ine layi mbale, ayi, khululuka mbale, sinanga ndali nthawi yakusadziwa, Mulungu adalekerera." Of course ndachita manyazi kwambiri chifukwa ndali nthawi uthenga sisimayembekezanso ndikhozokhala motera. Koma amene adandiuza mawu amenewa amangoona kuti kaledi chifukwa choponda Yesu dzanja langa limakafika pa tsaya lake mwankhanza. Aleluya! Koma tsopano chifukwa cha Yesu sindingathenso kuchita zakale. Ameni. Ndi chimene ndikuchilalikira pano, chaubwino wakutembenuka chani kodi? Mtima. Funso langa, ndikadati ine ndinali moyo wakale, mukadandiyitana kubwera kuno? Sidakatheka. Ndidachitika chisomo. Ndikufuna ndikuonetseni kupambana kwa kutembenuka mtima. Amen. Mulungu amatha kugwiritsa ntchito pa chimene iye atani kuti akufuna. Zina zimene suganizako, Mulungu amatha kutani kodi? Kukuchitira. Amen. Tsiku ndalandira foni kuchokera kwa mmodzi wa akuluakulu mbomamo, mlangizi wa president pa nkhani ya chipembedzo. "Akambiri." Ine, "Ine." "Muli kuti?" "Ah, ndili kuvisaza kumalomo kwawo kwa simba zako." "Ah, ah. Mwayikidwa pa program kuti mukalalikire mu nthawi ya chikumbutso yokumbukira Kamuzu." "Ah, ineyo kumalomo anthu osewa?" Akuti, "Inde." "Nizikalalikira pamaso pa anthu akuluakulu?" "Inde." Ine, "Ambuye zikomo." Ayi, ndalandira, mpemphere. Nifunsa Atate, "Atate, tikundilimbitsa mtimano, undipatsa chiuthenga chokhathamira ine wautali kuti komweko kuchoka kucha kumalomo." Mulungu ndi amene amakupanga kukhala ofunikira m'manja mwake ngati iwe udatembenuka mtima. Ena akhoza kutchingirani zambiri, kukuonani wopanda ntchito, koma ngati mudatembenuka mtima, Mulungu akuonani wofunikira. Ndi chifukwa ndikukulimbikitsani, lapani, khalani mwa Yesu, simuonongeka, musungika, ndipo pakutha pa moyo uno kumwambanso mukalowa. Ameni. Sikuti tikumwamba tikalowa mwachangu mwachita kuthawa pa dziko pano, aa. Tikadya zokoma za dziko, tikazimaliza bwinobwino, Ambuye akafuna, tizitani kodi? Tizipita. Ndichenjezenso kwa mabona agani nonse, mukhale omvera Mulungu ndi ochita za Mulungu moona mtima ndi kuonetsa chitsanzo chabwino cha ulemerero wa Mulungu. Amene amayenda ndi Yesu azioneka amene nani kodi? Ndi Yesu. Chikhalidwe chanu chizionetsera ulemerero wake. Amen. Tiyimirireni ndikuti ndikupemphereni. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, mu usiku wa lero tamvanso kuyankhula kwanu. Kutheka amakani pakati pathu alipo amene mukudzudzulidwa kwawo samalapabe, amatengera chiganizo cha ana a Farao asadafike poonongeka. Ndi pemphero langa mu usiku wa lero kuti ngati angakuvomereni Mulungu, chonde mwalandire basi, chonde mwalandire, chonde mwalandire. Ndifunse iwo amene adzipeza mu uthenga wa lero kuti, "Koma ineyo pena ndimachita makani. Ayi Mulungu, sindimadziwa ndikhoza kupita ku chiwonongeko, koma ndikufuna ndiyambe kwatsopano, ntembenuke mtima." Kwezani manja anu kumwamba kusonyeza kugonja pamaso pa Mulungu. Sindikukakamizani kutero, koma zitengere kusankha ndi kugonjera kwa mtima wanu. Zikomo ife nonse amene mwakweza manja, ambuye mukugonja komweko. Tiye tipemphereni pemphero ili, mulitsatire kuti, "Ambuye Yesu, ndagonja pamaso panu. Ndadziwa kulimbana nanu ndi tsoka. Ndinali wosatembenuka mtima, nchifukwa ndimakulakwirani. Koma lero ndikukuvomerani Yesu. Lowani mu mtima mwanga, tembenuzani moyo wanga, sinthani khalidwe langa, pulumutseni Ambuye. Ndakukhulupirirani kuti ndinu Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanga. Kuyambira kwa lero ndikhala mwana wanu, popeza inu mwandikonda. Tengeni Ambuye, ndikhale wanu, munditsogolere, mundiphunzitse, mundilere. Mwa Yesu Khristu ndakhulupirira, amen." Ndipemphera ndekha. Tate, uthenga wanu mu usiku wa lero ndapereka, ndipo awa wonse amene agonja alandireni. Ndipo ngati alipo ena adakali ndi kanikanibe, ndikuwapereka m'manja mwanu. Kwanga ndapereka chimene munayikiza pa mtima panga. Yehova, ndikupemphera kuti uthenga uwu ukhazikikebe m'mitima mwawo, kuti adziukumbuka ndi kukhala tsiku ndi tsiku. Mulole kuti awo akhale osiyana ndi anthu osatembenuka mtima, ndipo apatseni chochita mu ufumu wanu kuti adzifalitsanso za Yesuyu nthawi zonse. Apatseni mphatso za uzimu zosiyanasiyana, aphunzitseni mawu anu, tsegulani makomo azisomo zosiyanasiyana zimene zapanga iwo kukhala okutumikirani mu mpingo mwanu. Mu dzina la Yesu tapemphera.